ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯗꯗꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯑꯩ ꯂꯨꯞꯂꯤꯕꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯒꯅꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯕꯦꯝ ꯆꯍꯤ 32ꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯥꯔꯛꯄ ꯄꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯝꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯕꯦꯝ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯞꯍꯟꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯒꯨꯝ ꯀꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯤ ꯂꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯁ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯤꯕꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯑꯅꯨ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯤ ꯀꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯩꯍꯤ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯤ ꯄꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯍꯣꯜ ꯊꯝꯃꯤ ꯂꯩꯍꯤ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯄꯨꯡꯉꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯤꯒ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯏꯌꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯉꯨ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯄꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯉꯥꯟꯕ 1 2 3 1 ꯄꯣꯁ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯀꯦꯞꯁꯟꯗꯨꯗ ꯏꯔꯤ You are my light in my darkness ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯦꯟꯖꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯥꯒꯣꯛꯄꯝ ꯑꯌꯥ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯀꯣ ꯕꯤꯗꯤꯌꯥ ꯅꯣꯡꯁ ꯑꯌꯥ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯗꯗꯥ ꯉꯥꯟꯕꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨꯗꯗꯤ ꯁꯤꯡꯒꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥꯗꯨꯒꯤ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏꯗ ꯊꯣꯏꯔꯦꯝꯕ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯁꯤꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯅꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯝ ꯒ꯭ꯌꯥꯅꯦꯁꯣꯔꯅ ꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯀꯃꯦꯟ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯅ ꯂꯩꯍꯤ ꯑꯝꯇ ꯊꯝꯃꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯁꯤꯔꯦꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯀꯩꯅꯣꯍꯦ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯔꯛꯑꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯝꯇ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯕꯨ ꯃꯥ ꯊꯥꯒꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ ꯍꯔꯥꯎꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯠ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯗꯗꯥ ꯉꯥꯟꯕ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯅ ꯇꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯣꯇꯣ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔ ꯗꯗꯥꯕꯣ ꯐꯣꯇꯣ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯣꯇೋ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯣ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯛꯑꯣ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯀꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯃꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯤꯔꯤꯗꯣ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯎꯕꯤꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃ ꯊꯥꯒꯠꯂꯗꯤ ꯀꯃꯦꯟꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗꯦ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯁꯕꯦꯟ ꯋꯥꯏꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯧꯕ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯩꯗꯣ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯗꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔ ꯗꯗꯥ ꯃꯥꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯗ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕꯗ ꯆꯦꯠꯃꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯄꯥꯛꯇꯨ ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯃꯌꯥ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯅ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯁꯥꯏ ꯊꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯃꯨꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯕ ꯁꯥꯏ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯪ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯣꯛ ꯍꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯗꯨꯅꯣ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯈꯤ ꯑꯃꯗꯨ ꯀꯣꯜ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯨꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯧꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯈꯨꯒꯦꯔ ꯄꯥꯛꯀꯦꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯇꯧꯅꯤ
ꯊꯕꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯨꯛꯇꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯊꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯅꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕꯤꯗꯣ ꯂꯩꯕꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯐꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯀꯅꯤ ꯈꯦꯛꯅ ꯈꯦꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯣꯟ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯔꯦꯠꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯇꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯆꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯉꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕꯗ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯒ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯇꯣꯞꯇꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯒ ꯍꯩꯗꯦ ꯀꯩꯝꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯒꯨꯝ ꯀꯨꯠ ꯀꯨꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯛꯏ ꯁꯤꯒꯔꯦꯠ ꯃꯆꯩ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯆꯝꯗꯨꯅ ꯊꯛꯄ ꯍꯧꯏ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐ꯭ꯂꯣꯔꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯥꯒ ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯦꯟ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕꯤꯒꯗꯕ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯁꯤꯒꯔꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯃ ꯏꯪꯊꯝꯊꯥꯗ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯊꯥꯕꯒꯨꯝ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯂꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯂꯣꯛꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯂꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯂꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯊꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯦꯝ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯉꯝꯕ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯋꯥꯖꯧ ꯉꯥꯟꯕ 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 ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯆꯣꯏꯔꯣꯏ ꯀꯩꯑꯣꯏ ꯁꯣꯟꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯤ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯞꯅꯤꯡꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕ ꯂꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯩꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯁꯤꯔꯣ ꯃꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗ ꯁꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯐꯗꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯐꯗꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯐꯝꯂꯒ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯐꯦꯡꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯩꯔꯒ ꯃꯁꯝ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯐꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯎꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯏ ꯃꯤꯅꯥꯏꯅꯤꯅ ꯀꯩꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯐꯤꯗꯨꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯀꯣꯛꯇꯨꯅꯗꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯇꯥꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯕꯤꯅꯤ ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯆꯪꯈꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯃ ꯇꯧꯈꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯎ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯈꯤꯌꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯤꯗꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯩꯔꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯊꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯏꯔꯦꯟꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯣꯏ ꯇꯧꯏ ꯊꯣꯏꯗꯨ ꯎꯏꯔꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯏꯔꯦꯟꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯌꯤꯡꯕꯁꯤꯗ ꯅꯥꯒꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯝꯒꯦ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤ ꯇꯥꯎꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯤ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ
lawai nupidugi photo thagalaktana caption-gado ocean-gine mana ingondagi kaida hele aina pumene aingondagi henba kanam leite saksu aina heli height su aina tamada hele iral su aina hele mana kaida hele mawa laude hadogi thoi aingonda yelabandi mathoi mangza tabani haiduna amuksu noi hoine isana loina heli mana kaida heli isagi lambidi yelakpa khuding loina hatkadabani amata lemna thaba yadi mamana thauna so hapiri angakbani belik hoigi imungda yengsi anido isik signa chak chaminari walang amata ngangnade belik su safung thokba sai izil masa su chafung thokba chai tumin chawa loisinkhre tabli loisinba hawbada awada ba kri lere kem leite furit ama leibige mayam lei kadai da satda boli toino nangda dangan ba lohongbada litnaba furit phane lihausi dangan ba lohong dawraba honge herani tamo su hongna ba dawrasi lishilo ngana tumnaba tamo chelehi do minungsi machet amata poktabra belik wado dum thaidori kipet ama leibige aina thabok sa thokraga paw phongnaba paining de isamaza chelehi do yamna phabane aingonda yamna luna tawe chak su thong bai aingonda chapot lebiraga bijai tamon angang khiba numitu dagi lakhi tre aina ngang khiba duna pal lama khari bane kari pal masamu da pal taiba mi amadana landuna chatpa ngamda pal oheroi da mari ama sagatba aina pamde aduna ikutna pal khabane karigi oriduna tamo asuk wabi imungsida mi masa ningoldo kamaina leba haina doino mi khandaba yadi ni so masa nang ai kanaba khak khanba yadi ni ai si secretly tamona asuk wari base waram loiko jisegi mahut ai oina chalamladi phagadabane ai amana tamogi punsisu nungaiba amata phangaloi dawre hai adumai haigano ai gi sal nang leirambagine ngasi tamona hingduna leiramliba nang leiramdrabadi tamo hingduna leiramoi tamogi di nangse mikki mani ne adumna matung haigano isal masa mabungi maithongda tapna nali tamo nangi na sabuninge ai gi tamogi masakse karam tawi haiba ai amukta udri yamna uninge belik machangi mamaida nuksina nanbi tamo ai sakse karam tawi masak nuksi mamai koidanaraga naton tumtak tawi chimbal supikdak saksar sida ai gi izaldagi hena masak phajabi ai gi mitta amukta udri leirungani haibaso thajadri tamo ga ika sakmana bra mane ado ai gi izalna yamna helida masak phajaba tamo chelehi di masak phajabra khangdera munabu yengude tawsinai do khangjari tawsinaba natiye asengbane tamo ai wangbra kaya wangde piktak tawi amuk suningai tawri ina mapami tamo isamasa yareba toklasiba dadangan bagi nupido kari mingkauge nuksi kawi masak phajabra kari no mizil masa nang nang ngasi mi singse masak phajabra hangliba mayam sibo khangning bagine moina pana phajarasu ai gi isandagi hengadaba nate asumna wari sana duna thabak loisinkhri jak toknaraga pothanaba matamni nganbadu mayamgi call message hanba ngamdrabani photo ama thagalubaduna thoiremba call tawri belik makhoi ahum conference pinaduna wari sani yamna nei khibai wani ne thoirembana comment mi amdo pangamdre belikna nupi kayadi waterfall olhore thoirembana
Hayengdi ising ijaw thopu yana lay section sigo taning dida ai ne gi nupi photo thagat pada noina sugamna yingsi libasina karigino yeksin bong ta birabra thoirem bana yingsin bana tene nangi nupi mayam dagi khanbi bane ai gi nupi mayam kain kin thilawro is kin sina marang kai ki basina kamen mayam dana nupi isau langhali isau ga lang bro nang nupi dubo is masu nupi ni gaino belikna angang dudi ikai nan taw yoramni nang ni ikai ba khangdrasu isal do ikai ramgani ikai haidana aigi nupi se kanamta da masak ta anu hairo nang nupi oiba makti oijidana oiragumani thoirim bana masiri maithaba luhong lamatung life adum tharani noina tei naw kenabado mayam dot ke hairaba hoi maduraga nupi thini khangdaba noi nupi thini bu phawri ngi tawani belikna nangna fana hotnaduna so aidi nupi thini ngaroi thoirim bana ai bude nupi thini labani aduda nupi phangdabai tawani hais nangi case de lurina adune lubani imana bani ne kem kande nupi imda simbi bangamdi samu makhongdagi ama pharga pirage yarabo yazare nupi bordi ngan bana nupi am lady kana bem ki best friend ama lay du koiro kai ba ming kauge marum ko mupro mabo maram gi wadi khumok amane kharabudi langjabani langjayena phatana khatpa langba nati mawongdo nangsuri nuksini maming bu kai kauge lahi habani bele walang amata nganglapti tamina tari maming bu amta tadrine maming nei naraga layu haidi koi gi habra koi ro habra sing hayo hoini koi gini belek wangangai kaino ne napi bu mini semaga koi ni khali do nate angawi werasu yarabraba angawi makti nate dana ngan bandoi anduga nate aini imana badabu kamaina angawi semdoino phai khangbai ni semisi hoine nangna sembai ni aina hoi haisi su belikna nupi masak thiramade nupi masak taga yenglaroida mabuk pharloi natradi matam hedu kitare ngan bana masak to hayeng yengurasi hoi ado nupi masana bu yargadro noi gi sai gi friend hardi angang oiramne khangna baga leramni ko mo single ni khangbai ni haise nupa koiba nupi bu nupi amta koijarak triba nangonda kamaina semdeno papu godaba thaba hoise ai yarisi phare dadi hamnarasira ai bem call tawge belikna nang nupi do mina phakhdaba simangai thoirem bana asengba yamwajadro taw adubudi ai sunupi koir kanda imanaba kawge ba shala itugi wakta ge ba adugi wakhanduna di nupi phangoi oi ai sunangum ikai khangda koidan tanaradi nupi phangina ai na sum lireena lem thoklaga leibasida nupi amata ta propose tawdubai phangdabani haira de so phangni gaino hausiku nupi da propose tawbaka do phaja phatin tawbani ngan banok silai makhol thopa makhai noglak pada belikna karim nari maisi thoirem bana ikai daba kai khangdaba maithaba hawo kai hage bele ibani thamorosi ma nupi wari shabu matam yokshilakpai romance mutalai ibani wani ikai rani ama sidine mama isi khutam da thakrabani belik hoi haidana ani da thamkhri haisu haibani tumning lakpagi magi bemgi khonjal taninga abani aduna marup ani call hek thamkhibaga magi bemda call tawi amadu pairakti ngakna amuksu tawsili adubu pairakti ngasai tawkhiba moongduga masadu pakhalei asumna call pairaktabasi ayuk mama leba madamda paidaba natana nungdang sidi adum pairakpani aduga ngata tumba angang sunate aduna table da leiba gari sodo ta paidun thoglei aduga kanada su gari so hairamda gari da thodorokle pakana gari da thoduna lakpana bem ki mayum yore thongan da leptuna pungyengi taram khai tare call amusu tawsili adubu hanagum pairakti masado leita bangamtre message thai bem tumabo yumlom da sip tharaga yengi mangol mai than loi ngan ba tabli sangi
मी लेब्रा हाइफेसु येंगलमी फजब थबक नतबनिना मीना उखिबसु नुंगाइते मीना मागी बेंबु फसना खनबिरोय कोंद फी सारिबा नुपीसिबु मखुत नामना मचिंदा मेली मखुत नामना मख्वांगदा चिना कोले नुपीदो ममित मना चप युंख्रे वालांग अमता ngang ममितो ओंखतुना येंगई nganba oirambanoda pakhalambado khara makhaydi phai nupisina mabu masak ukhibadagi machin meliba makhudu thandoi aduga khonjel pikna irum lumba khonjel duna nupisigi nakongda chiroloi kaioi phone supaide message halakte aina pakhatana yumda leiba ngamdadana lai aduga mana irena phi sarga leiramba ai baby otbe nang mi otbe yamna haibra haibu aina ngasi punishment ama piramba tare longning di habiar longning ra supirani longning la supirani